así. Vamos tú. Pegaste todo acá, weón, casi me diste. Cuidado. Baja mi nalga por la suya. ¡Ah! Oh, ¿no me vio? Oh. ¿Le pegué?
la dinámica. Muchachos, el respawn desde ahí, lugar. Ven por ahí. Por allá, allá. Por acá. Oye, ¿eso? ¿Le baja? ¿Ah? ¿Le baja? ¿Quién le baja? ¿Quién la cargó de nuevo? Equipo rojo 2, equipo azul 0. ¡Vamos azul! Allá. Equipo rojo 2, azul 0. Ah, 1. Azul 1. Disculpen ahí. Casi. Baja ya. Levanta, te cubro de acá. Baja acá. Bien. Baja allá. Van empatados. 2 a 2. 2, 3, 2. Equipo rojo 3, equipo azul 2. ¡Vamos muchachos! ¡Vamos muchachos! Equipo rojo 3, azul 2. Le vamos a subir la azul y bajar la roja, viceversa. Bien. Oh, weón. Baja. Muchachos, vamos. Andrés Culiao, te me cruzaste. ¿Ah? Vamos muchachos, vamos, chicos. Avancen de más abajo. Baja, ahí Lucas, ahí abajo. Baja acá, desde ahí muchachos, vamos. Desde ahí, Rico. Desde ahí. ¡Dos azules! Baja allá. Oh, weón. Tenemos que entrar. Sí, vamos a la bandera nomás. Cuidado ya. ¿Voy a cruzar la ventana? La levantáis. Levántala, ahora.
Conche, no. Me he cansado, güey. Júgala de nuevo, por favor. No, te tenía ya visto. Sí, ya te tenía apuntado acá.